Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndikhulupirira kuti tonse tili bwino pamudzi pano. Ndimafuna titagawa napo ma issues okwanira 4 concerning sujud yomwe imachitika pa swala, komwe ndi kugwetsa mphumi pasi. Pali ma issues ena amene ali associated ndi nkhani imeneyo, ndiye ndimafuna kuti titakumbutsana kwa amene tikudziwa komanso kwa amene tisakudziwa titaphunzitsanapo. Choyamba pa nkhani ya sujud ndi mafikidwe apamalo pamene tili pa swala, pamene tikupita kukagwetsa mphumi pasi pa swala. Kuli ena amayamba kufika ndi manja pamene akupita pa sujudu, amakayika kaye manja pasi paja kenako ndikumayika mawondo. Ndiye kuli ena amadzayika kaye mawondowa kenako ndikumayika manja. Kodi pamenepa zomwe zili zolondola ndi ziti? Yankho la funso limeneli pabwera mahadithi amene afotokoza zokhudzana ndi swala ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mmene amachitira pa zinthu ziwiri zimenezi. Koma kuti mahadithi akewo amene afotokoza zimeneziwo kuwalowa deep mkatikati, maulama hadithi afotokoza kuti mahadithi amenewa ali ndi zolakwika zawo, that is in terms of authenticity. Ndi mahadithi amene ali ndi ma problems mu macheni mwawo, ndi si mahadithi aswahihi. Koma kuti pali mahadithi amene afotokoza zokhudzananso ndi maswalidwe amasahaba ena. Pali masahaba ena oti amayamba kuyika manja, ena amayamba kaye kuyika mawondo. Pachifukwa chimenechi maulama ambiri amafotokoza kuti pamenepa idzakhala choice ya munthu amene akuswaliyo, zomwe zamufewera kapena zimene akuziona kuti ndi zapafupi kwa iyeyo kuzitsatira kapena kuzikwaniritsa pa zinthu zimenezi. Atha kuyamba kuyika manja pamene akupita pa sujudu, kapena atha kuyamba kuyika mawondo pamene akupita pa sujudu. Zonsezo ndi zololedwa ndithu, ndi adzasankha zomwe zili easy kwa iyeyo pa nthawi imeneyi. Mufunso lachiwiri kuti kodi ndi ziwalo ziti zimene ziyenereka kugunda nawo pansi, ndi ziwalo ziti zomwe ziyenereka kukhudza pansi pamene tili pa sujudu. Tikubwera ku hadithi yomwe ikuchokera mu Sunan an-Nasa'i. Imamu an-Nasa'i akuyamba kufotokoza ndi kuti akhbarana Muhammad bun Abdul A'la qala haddathana Khalid قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت أنسا. قتادة أدفرق وزبطي أدمونف أنس بن مالك رضي الله عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم. Anas bin Malik amafotokoza zokhudzana ndi mtumiki sallallahu alaihi wasallam, ndi adamupanga koti mtumiki akulankhula kuti atimu ruku'a, kuti mudzikwaniritsa kupanga ruku'. Mukawerama mudzimalizitsa ndithu kuwerama bwinobwino mokhazikika, kuti mpakana ziwalo zonse zikhale kuti zaongoka bwinobwino zili pa ruku'. Wasujuda, komanso sujudu. Zinthu ziwiri zimenezi mudzipanga mokhazikika bwinobwino momalizika. Mudzipanga ruku', mudziwerama bwinobwino, komanso kugwetsa mphumi zanu pansi bwinobwino pamene muli pa swala. Idha rakatum, pamene mawerama, wasajadtum, ndi pamene muli pa sujudu. Zimenezi mudzizipanga ndithu mwabwinobwino, osazipanga mopupuluma kuti kungowerama pang'ono kena kuwaweramuka kupita pa sujudu pamene nthawi yomwe wachoka. Moti zimenezi munthu azizipanga mozikwaniritsa bwinobwino. Tili pa nkhani yomweyi, Imamu al-Bukhari akubweretsa hadithi yomwe akuyamba ndi kuti akhbarana Swaltu bun Muhammad akhbarana Mahdiyu an Wasil an Abi Waid an Hudhaifa. Nkhani kuchokera kwa Abi Waid, omwe adafotokoza nkhani yokhudzana ndi sahaba wa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yemwe ndi Hudhaifa
imeneyi idali nthawi yapambuyo pakumwalira kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndipo chisilamu chitayamba kufalikira m'madera ena akutali. Nde idali nthawi imeneyi yomwe anthu omwe alowa chisilamu pambuyo pakumwalira kwa mtumiki idali ntchito ya masahaba kuwaphunzitsa anthu amenewo. Nde tikuwuzidwa mmenemu nkhani yokhudzana ndi Hudhaifa kuti raa rajulan, adamuona munthu wina wake, la yatimu rukuahu wala sujudahu, adamuona munthu amene samamalizitsa kapena samachita rukuu bwinobwino komanso samapanga sujudu bwinobwino, amaswali mwaphuma mopupuluma, nde samawerama bwinobwino komanso sujudu samamalizitsa bwinobwino zinthu zimenezi. Falamma qada salatahu qala lahu Hudhaifa, nde munthu amene atamaliza kuswali kwakeko Hudhaifa adalankhula kwa iyeyo kuti ma sallaita, ndithudi iwe maswalidwe amene wasuda swali iyayi, wachitapayi si swala. Qala, nde akupitiza kufotokoza Abi Waid kuti ahsibuhu qala, ndikuganiza kuti adawonjezera pa mawu amenewo pomuwuza kuti suda swali, adawonjezera mawu akuti law mutta ala ghairi sunnati rasulillah, law mutta ala ghairi sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, adamuwuza kuti ndipo iweyo ukadati umwalire, utati umwalire ukuswali kaswalidwe kake kamene kakakosa khazikika kaphuma chotereka, kufika pa sujudu osasujuda bwinobwino, kufika pa rukuu osapanganso rukuu bwinobwino, utati umwalire kaswalidwe kako kumaswali kamene kaka, iweyo ukadamwalira kapena kuti ukhala kuti wamwalira usali pa sunna ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zomwe zikusonyeza kuti chidali chiphunzitso cha mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuti munthu pa rukuu uzipanga rukuu modekha, ukafika pa sujudu uzipanganso sujuduyo modekha, zichitochito za paswala zilizonsezo uzizichita modekha ndithu mokhazikika. Imeneyo idali sunna ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Apa pakati sunna ndi machitidwe, mchitidwe wa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nde sunna pena imatha kutanthauza kuti chinthu chimene utha kuchipanga kapena osachipanga, chinthu cha option, koma ukachipanga upeza zabwino. Komanso sunna yomweyo imatha kungotanthauza kuti chinthu chimene amachichita mtumiki, ngakhale kuti chinthu chitakhala kuti nchakompazali chokakamizika, koma kuti chimatanthauza kuti ndi mchitidwe wa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nde chimene tikuchipeza mu hadithi imeneyi, tikuona chidwi cha masahaba pakuphunzitsa dini ya Chisilamu. Atamuona munthu kuti sakuchita bwino, anamudikira kuti amalize, nde nkumuphunzitsa kuti ukatatu umwalire chonchi, umwalira usali pa chiphunzitso cha mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pankhani yakachitidwe ka sujudu yeniyeniyo kuti kodi pasajidapo ndi ziwalo ziti zimene zikuyeneka kukhudza nawo pansi pamene tikupanga sujudu. Imamu an-Nasaiyu wabweretsa hadithi kuchokera kwa Tawus ndi mmodzi mwa student a Ibn Abbas, sahaba wa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yemwe adapanga ripoti kuchokera kwa Ibn Abbas amene adamumva mtumiki sallallahu alaihi wasallam akulankhula kuti umirtu, ndalamulidwa ine mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Ndipo mtumiki akanena kuti ndalamulidwa, tonse tikudziwa kumene mtumiki amatenga malamulo, ndiye kuti malamulowo amawatenga kwa Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala. Nde mtumiki akanena kuti ndalamulidwa, zikutanthauza kuti walandira chilamulocho kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, an asjuda, kuti ndipange sujudu ala sab'ati a'zum, kuti ndizipanga sujudu pa mafupa okwanira 7 kapena kuti pa maorgani okwanira 7. Ndalamulidwa kuti ndipange sujudu ndi ziwalo zokwanira 7. Nde adayamba kuzitchula ziwalo 7 zimenezi, adatchulapo aljabha, chipumi, wa ashara biyadihi ala al-anfi, komanso adalozera ndi mkono wake kapena ndi dzanja lake adalozeranso mphuno. Ndiye kuti pamene ali pa sujudu, chinthu chimodzi mwa ziwalo zimene zikuyeneka kukhudza pasi ndi chipumi komanso mphuno. Wal yadaini, ndi manja awiri,
makamaka kuti zikhatho m'manja mwenemwenemo, m'manja muwirimo, kumanja ndi kumanzere, mmene monso mukuyenera kukhudza pasi pamene munthu ali pa sujudu. Ndikuti pamene ali pa sujudu munthu chipumi, mphuno ndi zikhatho ziwiri zidzakhudza pasi. Warukbataini, ndi maondo awiri adzakhudzanso pasi. Ndikuti maondo awiri m'manjamu muwirinso mu zikhatho ziwiri, ndikuti manja ndi maondo ziwiri zikupanga folo. Komanso chachi 5 ndikuti ndi chipumi, chachi 6 ndikuti ndi mphuno, ndakuti wa atrafil qadamaini ndi nsonga za zala ziwiri zomwe zikupanga 7. So tinene kuti 1 ndi chipumi ndi mphuno, zimenezi zimawerengedwa kuti ndi chinthu chimodzi. Chipumi ndi mphuno zimenezi zili gawo la mutu, zinthu zimene zigunde pasi. Kenako zikhatho ziwiri, ndikuti zikhatho ziwiri ndi chipumi chija komanso ndi mphuno ngati pamodzi zitatu, komanso maondo awiri pamodzi ngati 5. Tachi 7 nsonga ziwiri, that is nsonga za mapazi awiri, ndikuti ziwalo zimenezo zikukwanira 7. Ndiye munthu tikanena kuti wapanga sujudu yokwanira, ndikuti ziwalo zimenezo 7 izo zikuyenera kukhudza pasi. Chipumi, mphuno, zikhatho ziwiri, maondo awiri, komanso nsonga za zala za kumapazi awiri zigunde pasi. Chimodzi mwa ichocho chikakhala kuti sichinakhudze pasi, ndikuti sujudu imeneyo sinakwanire. Ndikuti kubwera kuchilamulo chija choti ngati umwalira ukufali koteromo, ndikuti ukumwalira usali pa sunna ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndi sujudu yokwanira ziwalo 7 zimene zatchulidwazo zikuyenera kukhudza pasi, unless ngati uli ndi vuto lina lake la mthupi lokukanikitsa kuti upange moteromo. Pa nkhani ya makhalidwe amanja pamene tili pa sujudu, hadithi yati kuchokera mu sahihi Muslim kuchokera kwa al-Barra radhiyallahu anhu, yemwe adafotokoza kuti qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mtumiki wa Allahu mtendere ndi madalitso a Mulungu zipite kwa iye, adalankhula kuti idha sajadta, ukapanga sujud, fadha ukafaika, uziyika zikhatho zako, that is kuyika manja mwenemwene zikhathozo zizikhala pansi, zizikidwa pansi, ngati mene tamverera mu hadithi yoyamba ija yomwe tangoyimaliza kumene. Warfa mirfaqaik, ndipo udzinyamula zigongono zako, kapena kuti ma elbows yako ziwanyamula. Ndiye pamene tili pa sujudu tikumva kuti ma elbows ayenera kunyamulidwa, ma elbow asakhale pansi, kapena kuti zigongono. Pamene dzanja lathulo timatha kulipinda pa wrist, timatha kupinda mu chikhatho, timatha kupinda, ndiye timabwera ku joint yachiwiri. Joint yachiwiriyo ndiye pamenepo ndi pamene pali pa elbow. Ndi malo amene wonse tikuyenera kwayika pasi yayi pamene tili pa sujudu, tikuyenera kunyamula malingana ndi hadithi imeneyi. Ndipo mukulankhula mu hadithi ina, mtumiki sallallahu alaihi wasallam adaletsa munthu kupanga sujudu, kukhala pa sujudu mmene amakhalira galu. Galu akagona amagoneka mkono wake onsewo amagoneka pasi. Ndiye mtumiki adaletsa mchitidwe umenewo kuti pamene munthu uli pa sujudu ukuyenera kunyamula elbow yako, sikuyenera kukhudza pasi, koma ukuyenera kuyipanga lift, kuyinyamula. Pamene ma elbows sadayikidwe pasi ngati mmene tafotokozera mu hadithi imeneyo, ma elbows amenewo sakuyeneranso kukhudza nthiti zathu, koma kuti akuyenera kupangidwa separate, kusiyanitsidwa ndi nthiti, ndi thupi lathu lakuyenera kusiyanitsidwa, ayikidwa mbali motayanitsa ndi thupi. Ndipo zimenezi tikuzipezanso kuchokera mu hadithi ya mu Bukhari yomwe kuchokera kwa Abdullahi
bun Malik ibn Buhaina al-Asdi amene adafotokoza kuti kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama idha sajada, kuti mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amati akapanga sujudu mwachizolowezi, amati akapanga sujudu farraja baina yadaihi hatta nara ibutaihi, kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam amati akapanga sujudu amapanga separate manja ake mowatayanitsa, amapanga farraja, amawasiyanitsa mwakuti mpakana timatha kumuona ifeyo kunkhwapa kwake, that is amapanga separate thupi ndi manjawa moti mpakana timatha kuona kunkhwapa kwake mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndakupitiliza kufotokoza naleta kuti mpakana timaona whiteness ya kunkhwapa kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nde point imene tikuitengapo mu hadithi imeneyi ndi yakuti idali sunna ya mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kapena kuti masalidwe ya mtumiki kuti samakhudzanitsa manjawa ndi thupi, koma kuti amatayanitsa manjawo mu thupi, kuti amapanga separate, amayika manja pasi pa ground chimodzimodzinso chipumi ndi mphuno komanso mawondo ndi nsonga za zala zake, ndipo ma elbows samagundanitsa ndi thupi komanso samayika pasi, koma amasiyanitsa, amatayanitsa, ndipo zimenezi amapanga amazitayanitsa kwambiri moti mpakana amatha kumuona mtumiki sallallahu alaihi wasallam ma armpits munkhwapa mwake mwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tili pa sujudu pompo, pa nkhani ya mapazi, kuti kodi mapazi kapena kuti zidendeni zikuyeneka kuti zikhale kuti zagundana kapena tilitayanitse. Pamene pabwera mahadith, although kuti mahadithi yosali directly related ndi nkhaniyo, koma kuti maulama ena amatenga mu point yonena kuti malingana ndi mahadithi amenewo ndizoyenera kuti mapazi kapena kuti zidendeni zikuyeneka kugundana pamene munthu ali pa sujudu. Aisha anafotokoza kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam amamugwira zidendeni zake pamene anali pa swala usiku, kuti amaona kuti mtumiki sakuoneka, ndi atapapasa adagwira zidendeni zake za mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ali pa sujudu. Nde maulama ena adaimva statement imeneyi kuti ndekuti zidendeni zimenezi zimakhala kuti zili limodzi, although ena amapanga angi kuti yayi pamene amafotokoza choncho posafuna kubwera madetails kuti amagwira chidendeni china kana kusungutsa china, koma kuti zomwe tikuzipeza pamenepa maulama ambiri amamva mawu amene akunena kuti zidendeni zikuyeneka kukhudzana. Nde munthu pamene uli pa sujudu ukuyeneka kugundanitsa zidendeni ziwiri, koma ngati sunapange choncho wapanga opposite, salayo ili bwinobwino ndithu. Komanso pamenepa mfunso lina limene ena titha kumafunsa ndi nkhani yokhudzana ndi kaswalidwe ka azimayi, kuti kodi pamene patu mangolongosola mtumiki mmene amaswalira makamaka pa nkhani ya sujudu, nanga mzimayi ayenera kuswali bwanji? Yankho ndila kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam akamaphunzitsa kapena kuti akamaswalitsa samagawa kuti azimayi maswalidwe awo ndi awa, azibambo awa, koma kuti mtumiki akapanga demonstrate kaswalidwe amauza masahaba awo amuna ndi akazi kuti swallu kama raaitumuni usalli, mudzipemphera ngati mmene mwandionera ine ndikupemphera. Ndi aliyense mzimayi komanso mzibambo akamva kuti mtumiki akafika pa sujudu amapanga sujudu chonchi, akafika pa ruku amapanga ruku choncho, ayeneka kutsatira zimenezo.
unless patabwera umboni opanga demonstrate otherwise. Komanso pamakhala kukhala pakati pa masujudu awiri. Tikapanga sujudu ija timadzachoka ndikukhala pang'ono ndikubwereranso pa sujudu. Kodi pamene ndakhala nthawi imene kuti ndipitenso pa sujudu ina, kodi pamenepa nditha kunena dua yanji? Maulama ambiri amanena kuti pamenepo panenedwe kuti rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, kukwanira katatu ngati mmene tatchuliramo. Koma kuti umboni wake wa hadithi maulama ena amafotokoza kuti ndi umboni ofoka, ndi hadithi yofoka. Pachifukwa chimenechi ena amanena kuti ayi palibe dua, ndi choice ya munthu kuti utha kupanga dua imene atchulayi kapena osanena swalayo ndiyothekabe ndithu. Kuchoka pamenepo ndiye kuti tikubwera kufunso lina kuti kodi pambuyo poti zimenezi zatchulidwa zonsezi zachitidwa, kodi pamenepa ndinganenepo dua yanji? Ndi dua yomwe yabwera kuchokera mahaditha mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndi dua ija kuti subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Dua imeneyi idzanenedwa maulendo okwanira atatu ngati mmene tatchulirapomo. Kutchula kokwanira katatu. Kutchula koyamba modekha bwinobwino osati mokupuluma, mmene tafotokozera muja kuti zichitochito zapaswala munthu azizipanga moonetsa kuti akufuna kukhala paswalapo, osati akuswali ndi cholinga chakuti azipita basi. Ndi adzatchula zimenezo mawu amenewo kokwanira katatu. Ngati akufalitsidwa ndi imamu, ndi imamu wanena kuti anthu achoke pa sujudu, iye asanamalize ndiye kuti adzasiya. Pamene wanena akanena kawiri kanena kamodzi kenako imamu walamula adzachoka pamenepo basi. Koma ngati akuswali yekha ndiye kuti adzapanga zimenezo. Komanso ndizololedwa kuwonjezera madua ena apart from mawu amene anenedwa. As long as anda mawu amenewa ndizololedwa kuwonjezera kupempha zopempha zina. Ndi nkhani imeneyo ikutitengera kufunso lina kuti ine Arabic sindimatha, kodi ndizololedwa pamalo amenewa pambuyo poti ndapanga dua imeneyo ndizololedwa kuwonjezerapo dua inayo komano kukhala mchilankhulo changa kumupempha Allahu subhanahu wa ta'ala zofuna zanga? Yankho ndira kuti kwa amene amatha Arabic ndikuti azawonjezera madua amene adawaloweza mu Arabic. Kwa munthu amene samatha Arabic adzaloledwa kupanga duayo mchilankhulo chake chimene amadziwa iye, chimene amatha. Adzaloledwa kuwonjezera muchilankhulo chake cha, as long as wanena dua imene imanenedwa pamenepoyo adzawonjezera ndi dua ya mchilankhulo chake. Kwa lero titayimira pamenepa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.